Hej, olen Karoliina. Olen professionaalne iluuisutaja, pühendunud enda alale. Iga päev annan endast parima, et saavutada uusi kõrgusi ja täiustada oma oskusi. Minu teel on olnud murdehetki, mis on mind proovile pannud, kuid ma jätkan võitlemist ja püüan naasta spordi juurde. Minu kirg uisutamise vastu innustab mind ületama kõiki takistusi. Soovin kandideerida PAFi sportlaseks, sest minu eesmärk on olla iluuisutamises ainulaadne. Tahan inspireerida teisi inimesi tegelema spordiga ning tean, et PAF pakub põnevust ja uusi väljakutseid.